Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti may sa apagayam nagpailingad itinagan nga Arsenio, adinan inlanad, ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May sa akon abalo, adadwa nga anak mi iti day di asawak. Ni Maria nga inauna, ken ni Armida aburidag ko. Nakiasawa ni Maria ket naaddaan iti dua nga anak a lalaki. Ngamdak sanggasa tanagsina damet lang iti asawa na. Napagasatan ang nagabroad ni Maria ket gimatang iti lote nga isu ita tinagpatakderan ti balaymi. Nagsublimanen iti abroad ket nabati kami kadagiti dua nga anak na iti lugar mi. Nimet Armida aburidag ko adda balay da ijay syudad iti asawa na. Idi nagsakitak, adda saan ko aninamnama apasamak. Bueno papagayam, intay denggan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Arsenio. Dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ay na, agiyaman na. May ka dito'y balay, Armida. Wan tatang, adto'y timay sa kaban abagas kan pangkusina yo. Adda gatas, tinapay, kape, kanda dumapay. Umayak tumanen inton maibos yo dagita. Agiyaman anak. Ay na, anusan da ka. Tanay, at damit ija abroad ni manang mo a Maria. Si kamot tatang, anyangan anusan. Pakaragsakakit di timang serbi kada kayo. Da kayo laang tinabati. Ngamin, awanen day dinalang. Anak, di kagdanag. Taintun matayag. Si kanto timang tawid dito'y balay ko. Ha? Wan, si katiburidag. Anyamot day tan nga ibagbagayo, tatang. Agpaot kayo pa. Saan nga ta nga adda maibaga ni Manang Maria? No bilang syakti pangipatawidan nyo, iti daytoy balay tayo? Saan? Amo ni manang mo ti kaugalyan tayo ditoy. At iburidak nga anak ti agtawid iti balay dag iti naganak da. Lolo, nakita nga dahin sangpet ni Auntie Armida abagas. Kenda dumapay masapsapol iti kusina. Ayan na ka di. Dita suli. Ketimet pang kusina. Hingkabil na iti aparador. Apay ka day. Anya nga apay. Siyempre, dumawatakmot Alangan na da kayo lang ti mayranod. Sige. Makamu kalata na mga aladita, Tiago. Mabit lang Tainak mangala iti sako dita balay mi. Ay, una yan day tang hapok. Dito yung manen ti pagdiskitaran na iti abastoda. Ay, nakagluto iti kanag. At damit kit di dilata asidag. Mayak man, Lolo! Sumrakalatan, Tiago apok. Nakita nga dabay dilata dito yung amasida, Lolo. Ikandak man. Masapol mi ti pulutan kadag iti barkadak. Anya, bigbigat. Day taarak ti sang-sangwan yaw. Agbungbungar kami nga rod, Lolo. Ay, laklakayan kan iti tawan mo at alupolo, Tiago.
Hadda na sawam, kanupat nga anak yaw. Ngam kasta pay lang ti haramid mo. Di ka lang mabay ni ti asawam. Haday talag barbarkada ka naging inom ti haramidam. Buisit kayo kindi alaklakayan? Sino kayo dito ya kundi sawa kanya ka? Imay kayo lang mat dito yung solar may kininana nga nang ipatakdari ti balayo Anya, Isa no anyaman ti aramidak dito ay. Didak bibiyangan. No kayat yung anasaya at kayo kanyak. ay jak nakaturog iti rabe Gaputan na ariwawad at tiyagaw hakan dagiti babarkada na naging inom. Nagpigsa ti karaoke da. Anya? Amuda kagapgapok lang manipod ospital. Tamasakitak. Ngam kaslawan bibiyang na iti sasaadag. Kay kayat nan sapay no mataya kon. No syakti da kayo. Ungtak da jatsago. Nagawan kit din ti respeto na kada kayo. Ay na, labanan nak. No tumngarek ti mading aramid na. Ay, no napigsak pay lang. Kabila kon ti lokaw. Ay sos, ipulong yo kit di iti ina na tararamidan na ulitag. Uray ibagak. Awan met lang ti maaramidan na. Tadakit nga ron iti abroad ni Maria nga anak ko. Kumusta kayon, tatang? Naibus mo't gaya man dagiti abastuyo iti makabulan. Nasayaat mo't kit di ta naibus yo. Masapol nga agpapigsa kayo. Kan diyo liwayan ti agtumar iti agas yo. Armida, anak. Di kay agdanag, tatang. Nayunak pa'y ti alag abagas yo. Kan dagiti masapsapol yo. Gumatangak iti 5 akaban. Ngamin, makumikumak iti negosyok ijay syudad. Mabayag tumanin siguro nga umay da kayo pasyaran ditoy. Ay na, mabainak ka kaniti asawam. Takanayon dak nga igatangan kadagiti masapsapul ko. Man nakaawat ti asawak. Kumaa. Nusak ti mangmangan kadagiti abasto nga isang petiyaw. Hanggang saan mahit anak ko. Anya ti kayat yu asawan, tatang. Umay bumbunaga ni Tiago nga apo. Anya? Ay, nagkarumat tanday dyan nga apo ko yu. Imbes kumaada kayo ti ikanda. Ang umay payla makibingay kada kayo. Nakita na kamanen nga imay dito'y balay. Sigurado, hinton pumanaw ka. Umay day jay itaw may mangala kadagiti insang pet mo. Isumat lagayam. Mas dawak no apay ama bibiit ama ibus ti abastuyo iti makabulan. Iswadi mo kaadwan unay ti itad mo kanyak. Saan matadakas nga ibingaya kita? Saan matapara iti pamilya na? Taipakan namat kadag iti barkada na. Anya? Nasaya at taimbagayo dayta, tatang. Lolo, nakita ka naggapo dito balayo ni Auntie Armida. Sigurado nga din sangpot na pagsayatan ti buksit. Ibinganda ka. Tanay, mabisina kaon. Adda na luto nga inapoy. Kanadamat bangus asidaan nga inluto ni Antem. Mangan kalata na. Bangus? Wow! Naimas deta lolo. Sigurado ang mabsugak no kasta. Wow! Ada sinabawan. Paksiw. Kanadabay prito bangus ah. Lolo, ibagkat ko dagito ya. Tepan ko dita balay. Sigurado kaya dagiti anak ko dagito eh. Hadalatakan ka. Ibagkat mo ti kaldero nga ipandita balayo. Ala, makamukan. Yahoo!
Bangus ko naman! Ay na, hanabsuga ka. Agiladak mampay. Ay. Daw mawawag. Sa cellphone ko. Ni Nanang tiyo mawawag. Hello, Nanang. Agsarita taman, Tiago. Anya ter aramidam dita. Day tala ka no agbarbar kan makibarbar ka tar aramidam. Agtrabaho ka mata, anak ko. Pangalaan nyo nga iti pagbiag yun no kastamlaan. Katagtrabaho ang mata, Nanang. Agmulmulak to pa itinatang. Kan makipurdiak sag paminsan. Ay, Nanang. Pawitan dak man kinti kwartayo. Nupod no day ta. Apay nga rod akas jet imbaga kanyak ni Antim Ngarmida. Ha? Kanayon ka kanong agbartak. Kan mapan mo alalaan ti daddo mga abasto ni Lolom iti balay na. Ay na anak ko madi ati kasta. Nakababain kin ni Antim nga Armida. Aniya? Imbaga ni Auntie Dayta kata kayo? Ay, danimanin may bustiagas ko. Sana balay. Lakayak matain. Kat numataya kaon. Anya ngay nga raon. Buisit ka lakay! Ni Tiago dayjay kat nabartak manain. Hoy! Siga lakay! Ano yating pulpulong mo? Tabay akas day timbaga ni Nanang kanya kati mawag, ha? No kastanot lang. Reban yun dito'y balayo. Tapumanaw kayon dito'y sularme. Nay, apay akas tamot kan ti bagbagam kanyak, apok. Terumbang ko ma. Ninanang ko ti pangtidan nyo iti balayo intun matay kayo. Tayo so ti akin solar iti nagsadan ti balayo. Nga mga payangay. Tanipay anti Armida ti pangipatawidan nyo, ha? Sago, apok. Sa anak pailaang anatay. Ngamday tanaba nagtiumay mo'y bagbaga. Anyaya ti nagkurangak kada kayo. Takas ta ti aramidan nyo kanyak. Basta! No kastamat lang ti aramidan nyo. Nasaysaya at nuraban yun dito'y balayo. Kat pumanaw kayon dito'y solarme! Anyamot tanday di atsago. Amuna lang aruda na masaksakit kayo. Ngam, mapan na kay pala paapangin na kasta. Madi mati kasta ulitag. May salaang tiya mo kagapuna. Di na kayat ti paisuro. Tati kayat na. Day talag barbarkadan. Dapay hide out da. Iti balay iti inada. Kanayon da kadag iti babarkada na nga agiinom. Ay, dikit di agyaman tadda kayo amang kitkita kan kwa na. Adda kay amang ati pa iti madingar aramidan na. Apaan na kay kidin. Nuar arigan pa'y kidi akat iso ti rumbang nga pumanaw. Tapno agaramid iti balay na. Anya? Naiturid mo nga imbaga dayta kan ni Lolom, Tiago? Talaga kamot Masurunak namin. Tunggal lagi inom tayo ng agbabarkada iti balay. Kanayon na sermonan na. Anya? Iso na sesayat lang na pumanaw iti solarmi. Tapnawanan parikot ko. Nawaya tayo nga agaramid iti kayat tayo. Sa di no kumangay, ti amom apapanan ni Lolom, no pumanaw. Sana parikot day ta. Tadamad yung kapsat ni Nanang. Patsek. Di nang tumat labay bay anti amada. Sabagay, mayat no pumanaw. Tapno, awan ti parikot, oray na ariwawa tayo, nang rona iti rabi eh. Papanawan na kayo mat diti balayon ni Tiago, tatang. Anya nga ti makagapo. Anya ay ti pagapapaan nyo.
saan kami nga agap-apa. Kinapudno na, mababay na ko nakadagiti kalugaran tayo. Gapo iti kinaariwawa dang agbabarakada. Iswa ka nayon kuida sermonan, hanggang kaguranak. Kaya't naapumanaw akong ditoy. Anya metten ni Tiago. Ipakita na launay ti kinaawan sursuro na. No kastamat lang, umay kayo laangan ijay balay, tatang. May mayat ijay tanaulimek. Awan mang disturbo kada kayo. Hanggang makasanon ti balay ko ditoy. Ay kat panawan yun Anya pa'y laang ngay. Alaan kayon, tapno di kat kumarot ti sakit yo. Siguro, kadurman na kayon ti apo ko yo. Talakay kayon. Yes! Pumanawan dito ni apong ko alakay. Marami tente kay kayat tayo. Mayat nga ron no kasta. Nasayat mat, tainyawi dan ni Auntie Armida iti balayda. Awan tumot lang ti mga sikasukan kwa na ditoy. Nasayaat nga ron no kasta. Awan lapad iti anyaman nga aramidin tayo. Napya iti asawam. Taurayan niya ti aramido. Kat agtal na latan. Wana, rumbang lang nga gulimak, tasak ti lalaki. Masapul nga ganos, no nyaman ti di na kayat kanyak. Tano saan? Sukatakadagos Anya? Maria? Si kakadi na ita. Wuntatang, adda akon. Inggagarak asaan nga imbagbaga ti panagawid ko. Takayat kayo sorpresaan. Kastayan ako. Kat, kumusta kayon, tatang? Babae ni tihasi ti Diyos. Mayat metentiriknak. Nangruna pa ita si mangpet ka na anak. Ay na, kailiw ka una yan anak ko. Agsubli ka di pa abroad? Saanen, tatang? Dituya kon Pilipinas. Mangbangon naklaangan iti basit a negosyok ditoy. Tapno addakad kadwayo. Agpaiso ka day. Wen, kan maisa, bumakatak meten, tatang. Ay, sa bagay Ala, nasaya at met nga rod no na imbag kayon. Ayun gayam, adda pasarabo yung kanyak, tatang. Alain yun to. Kalpasan na, rumuar tayo. Tayo man matagpaspasyar. Kaduayo ni Lolo nagsubli dito'y balay, nanang. Kunak man nagyanan ni balay dante Armida. Tapno nawaya ka amang niyag kadagiti barkadam ditoy, kasta ka di. Ammo kunti amin nga aramidam ditoy, Tiago. Kat itatanagawid akong dito'y balay. Urnungam ti kwartam, tatulungan kayo amang ipatakder iti bukod yu abalay iti pamilyam. Anya? Kat nilulom, nagtulagan mikin ni Antim nga Armida, ad ito'y nga agnaad. Taadda akon ang mga sikasukan kwa na. Lolo, pakawanan da ko kadagiti madingay nararamid ko kada kayo. Tiago, apo. Itala nga mamiris ko dagiti bidot ko. Pakawanan da ko Pagbabawyak ti amin na naramidak. Awan day apo. Tinaskan, nakaamiris kan. Katagbalbaliw ka kuman, apo. Tapno saan ang nakakaasi ti asawam, kandag iti anak mo. Itatasimang peten tinayo, agsingsingpet kayo kumanapok. Lolo, idi pailaeng nga napakawan ka, Tiago, apok. agyaman ak Lolo. Ikarik, agbalbaliw akon. Ita, addan kabukbukudan abalay da Tiago nga apukok, Mr. Lonely. Gaputa tinulungan ida ti inada anang ipatakder iti balayda. Manipod idin, nagbalbaliwan ni Tiago. Dakkal matapagyamanak iti Diyos, tadinak binaybayan, ket naimbaganak iti sakit ko. Kang ronan iti amin,
nagbalbaliw ti Apo. Daytoy man ti pakasarita. Tuy pagayam mo, Arsenio. Tata Arsenio, maragsakan akmet, iti panagbalbaliw ti Apo koyo. Ket sapay la kumatag tultuloy en dayta. Iwanwan yu latta. Tapno saan na nasublian ti madi nga aramid na wenno ti panagbisbisyo na. Ket aywanan yu mati salon atyo tapno umatidugpay ti biyagyo. Ala, agyamanak iting kay panangibinglay iti kapadasan nyo. Buano papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Arsenio, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kin insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.